Саха-Якутия. Следующий дугаар. 125. Гурбан медаль. Анатолий Борисович, до 125 килограмм. Борьба за третье место. Борец в красном трико, представитель команды Республики Саха-Якутия Евгений Алексеев, является мастером спорта России, спортсмен 29 лет, тренируется под руководством тренера Ивана Медведева. Его соперник в синем трико, представитель команды села Узун-Куль района, мастер спорта России Цыдышев Тугар. Уважаемые зрители, болельщики, финальные схватки проходят без перерыва. Организационный комитет благодарит наших почтительных спонсоров Всероссийского турнира Андрея Базарова Юрьевича, общество с ограниченной ответственностью «Тубаир», генеральный директор Дудупов Владимир Дудупович, индивидуальный предприниматель Лобанова Викторию Валентиновну, Близ, администрации муниципальных районов Агинский район, Дженгудинский район, Могочинский район, администрация городского округа посёлок Агинское, администрации сельских поселений нашего округа, Агинский дацан, Полный комплект. О. Муниципальное предприятие «Агатранс». Схватку выиграл Цыдышев Дугаров.